komið í blessuð. Maggi á ferðinni, maður. Við erum að koma frá Nashville. Þar lenti ég svakalum ævintýrum að fá gistingu því ég var búin að hótelunum, nei, ég var búin að konsertunum hérna í Grand Opera, maður, og þá var allt fullt, maður. Ég þurfti að keyra í myrkri, maður, langt út í sveit. Alltaf að lenti ávaru einhverjum ævintýrum. Maggi á ferðinni. Heyrðu, núna ég á leiðinni til Memphis að kíkja á Grísland. Og við erum stöndir hérna í góðu feeling og góðu veðri og bara allt í góðu maður, heyrðu, ég alveg maður búin að fá hristingin hérna á hallanum, hann stendur sig bara vel, hallinn maður og pungurinn alveg bara, hann heldur að þá, hann er ekki farinn og það er hérna, komið meiri sér olju leki á hann, heyrðu, þetta er ekta halli maður, ég alveg bara rosa lánaður maður. Með hallan, góðu kraftur í honum og svona en hérna, bara gaman næst það Memphis og svo það bara kannski New Orleans sem maður bara alveg frálsferða sína, bye bye